Bila orang nang pingsan itu kemudian sadar dia, walaupun lahzatan wahidatan, hanya sesaat, hanya sebentar, misalnya setengah jam lagi sebelum buka sadar, atau seperti orang koma misalnya, setengah jam atau 1 jam lagi sadar, sahha saumuhu wa huwal mu'tamad indar Ramli. Maka sah semua puasanya. Ini pendapat yang terkuat menurut Imam Ramli. Kemudian al-mufattirus khamis. Nah, ini Pak Inang nang panjang permasalahannya. Al-mufattirul khamis, yang membatalkan yang kelima adalah al-jima'u, melakukan hubungan suami istri di siang bulan Ramadan. Nah, lalu ini kita sepakat, semua ulama, semua mazhab menyatakan sepakat, jima itu adalah membatalkan puasa. Cuma yang menjadi masalah, jima ini apakah setiap orang melakukan hubungan suami istri di siang bulan Ramadan mendapatkan kafaratul uzma? Kafaratul uzma itu artinya mendapatkan bayar kifarat besar, yang seperti nanti kalau orang yang melakukan hubungan suami istri di bulan Ramadan, yang seperti hadis Nabi menyatakan dalam sebuah riwayat dikatakan, au kama qal, seorang laki-laki datang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, halaktu ya Rasulullah, binasa ulun, celaka ulun." Jadi ujar Nabi, "Ma ahlakaka, apa yang membuat kamu binasa? Apa yang membuat kamu celaka?" "Waqa'tu imra'ati fi Ramadana." Ulun melakukan hubungan suami istri di bulan Ramadan. Nah, setelah itu mungkin cerita itu kita sudah tahu semua. Dah, jar Nabi, kalau begitu kamu merdekakan budak. Ya Rasulullah, ulun kada berduit. Nah, kan budak tuh, Pak ai, budak nang muslimah itu mahal, lebih mahal daripada sapi ini tuh. Mungkin kalau sapi lah harganya 20 juta, budak tuh mungkin bisa 50 atau 75 juta. Jadi ulun kada baduit. Dah kalau begitu, jar Nabi, saumu syahraini mutawaliyain. Kamu puasa 2 bulan berturut-turut. Lalu dijawab oleh si laki-laki, "Ya Rasulullah, ulun jangan nang 2 bulan, artinya nang sabulan ini aja kada kawa menahan." Nah, itu. Lalu jar Nabi, nah jadi ini masalah ini pala kita kada bisa beralasan, misalnya kita tuh sanggup, pura-pura kada sanggup. Nang lebih tahu sanggup dan tidaknya tuh diri kita sendiri. Jakanya ibarat udu tuh napa ai? Nang lebih tahu udu tuh batal atau tidak itu kita seorang. Kada kawa orang, "Wah, pian udu pian batal." Oh, kada kawa itu. Nang tahu batal lawan kadanya kita. Nah, itu. Kita seorang nang mengetahui apakah kita keluar angin atau tidak. Tuh kita nang lebih tahu apakah batal udu kita atau tidak. Tuh kita yang lebih mengetahui. Lalu ujar Nabi, dah puasa 2 bulan berturut-turut. Jadi ujar si laki-laki itu, "Ya Rasulullah, ulun jangan 2 bulan. Nang sabulan ini aja kada tahan." Nah, lalu pulang ujar Nabi, "Berilah makan 60 orang fakir miskin." Nah, sakalinya pulang, "Ya Rasulullah, ulun memberi makan 60 fakir miskin. Ulun ni aja Senin Kamis," jakanya bahasa kita nih. Jarang makan tiga kali sehari itu, kada baduit jua. Han, coba. Ini kan contoh pelanggaran besar, tapi kada memiliki kemampuan untuk membayar kifaratnya. Lalu jar Nabi gini sudah, "Nih, bawa korma nih. Gantinya bawa korma sebakul, kasihkan di kampung kamu itu siapa nang paling miskin." Jadi jar si laki-laki, "Ya Rasulullah, kadada nang paling miskin selain keluarga kami." Nah, itu pulang. Sudah melanggar besar, orangnya paling kada baduit pulang. Kadada nang paling miskin kecuali ulun. Dah, jar Nabi, mun nang kaya itu. Sampai Nabi itu tertawa kelihatan gerahang sidin. Jar Nabi, "Dah, bawa korma tuh, kasihkan kepada keluarga kamu." Ah, ini, Pak. Ini cerita ini menjadi sebuah pelajaran buat kita. Nah, artinya nang ngaran kada mampu tuh ya itu pang sudah. Sudah melanggar berat, bayarnya kada mampu, malah dapat korma sekeranjang gitu nah. Nah, itu. Nah, ini kisah itu, Pak. Nah, sekarang apakah semua jima di bulan Ramadan, ini minta maaf lah, ini ulun bukan bapandir vulgar kada, bukan bapandir porno kada, ini pembahasan hukum, Pak. Jima di bulan Ramadan, apakah semua orang yang melakukan jima di bulan Ramadan itu bayar kafaratul uzma, kifarat besar? Jadinya malum pang pala mungkin orang-orang kita tuh kan kadang-kadang bakawinan tuh nah, seminggu lagi Ramadan bakawinan. Nah, makanya itu nang membuat nang kawin nih kada panahanan. Bulan madu malah sidin ya musim Ramadan. Makanya dalam fikih itu dikatakan termasuk makruh idamatun nazri ila zaujah, memandang terus-menerus kepada istri itu hukumnya makruh. Nganita. Bini ha diitihi, bini guring diitihi, bini bemasak diitihi, bini batatapas diitihi. Ya kaya apa kada maitihi, sidin kada malihati. Masalahnya hanyar kawin, Pak ai. Itu pang. Makanya munnya kawin tuh munnya kawa jangan Ramadan. Ini nang bangat lagi kawin malam selikur. Nang kaya apa handak menjaga Lailatul Qadar. Mbah, biasa guring sorongan badua, lu kada bangun-bangun sidin. Itu bisa nang tuha-tuha pang kawin nang selikur tu balah. Anu ja maambil barakat Ramadan. Wallahu alam di manakah dalilnya tu. Bamun pacang misalnya gara-gara babini kada bangun tahajud, kada bangun handak qiyamul lail. Urang mulai malam 21 sudah qiyamul lail sampai akhir Ramadan. Sidin kada bangun-bangun, parai semingguan. Bulan ni kira-kira di sini Lailatul Qadar bisa kada turun sako. Seorang nang kada bangun. Nah, itulah karena kawin malam selikur bae. Nah, dan dimaksud jima di sini bagaimana jima nang sampai orang itu mendapatkan hukum kafaratul uzma. Idza jama'a amidan aliman bit tahrimi. Ujar ulama nih, mukhtaran batala saumuh. Bila seseorang melakukan jima, melakukan hubungan suami istri di bulan Ramadan, amidan, basinghaja, tapi kada mungkin pang kada basinghaja pala. Aliman bit tahrim, tahu hukumnya tuh kada boleh. Mukhtaran, karena sidin sendiri nang menghendaki, batala saumuhu, maka batallah puasanya. Wa idza afsada saumahu fi ramadhana yauman kamilan bijima'in tamin asimin bihi lisaumi tarattaba alaihi khamsatu asya. Apabila dia merusak puasanya, nah ini merusak puasanya di bulan Ramadan, yauman kamilan, sehari penuh, bijima'in, dengan melakukan jima, tamin asimin, sempurna jimanya. Nah, nya jima tuh ada nang kada sempurna apa ai. Jima tuh ada nang kada sempurna. Ini nang jimanya sempurna betul. Nah, itu. Asimin, dan itu berdosa. Bihi lisaum wa tarattaba alaihi khamsatu asya. Maka di sini hukum ada lima yang menyertainya. Pertama, berdosa dulu, melakukan jima di bulan Ramadan berdosa. Yang kedua, setelah melakukan jima di bulan Ramadan, wujubul imsak, wajib menahan makan dan minum. Kalau pang limbah berjima makan minum leluasa, kada apa. Wajib menahan makan dan minum. Yang ketiga, wujubut ta'zir. Ini kalau seandainya hukum Islam, sidin itu wajib dihukum. Atau at-ta'dib minal hakim. Hakim memberikan sebuah hukuman bagi orang yang melakukan itu. Wa yakunu li ghairi taibin, dan dia tidak bertobat. Yang keempat, wujubul qadha, dan dia wajib mengqadha puasanya. Wujubul kafaratul uzma, dia wajib nanti bayar kafarat uzma. Wa hiya ahadus salasati asya'i murattabah, yaitu salah satu dari yang tiga murattabah. Murattabah itu secara tersusun, tertib. Fala yantaqilu ila khaslati tsaniyah illa idza ajaza amma qablaha. Kada boleh dia memilih, misalnya, nah makanya hukum nang tiga ini kan pertama memerdekakan budak, nang kedua puasa 2 bulan mutatabi'ain, 2 bulan berturut-turut, nang ketiga it'amu sittina miskinan likulli miskin muddun. Jadi memberi makan 60 orang miskin. Ini hukumnya ala tartib la alal ikhtiyar, ujar ulama. Maksud ala tartib ini merdekakan budak dulu. Bila kada mampu, baru hanya puasa 2 bulan berturut-turut. Kada mampu jua, baru hanya memberi makan 60 orang fakir miskin. Satu orangnya itu 1 mud. Makanya kenapa aja 60? Karena itu ganti dari puasa 2 bulan berturut-turut. Nah, itu jadi 60, 60 fakir miskin. Sedangkan 1 bulan itu 30. Jadi diganti dengan bayar fidyah lah, sedangkan bentuk apa jadi fidyah. Nah, ini kada boleh alal ikhtiar. Maksud alal ikhtiar ini karena ada tiga hukum, memerdekakan budak, puasa 2 bulan berturut-turut, memberi 60 orang fakir miskin. Lalu jar sidin aku memilih nang nomor 3 aja, kada boleh. Baik. Dijalani dulu nang pertama, bila kada sanggup pertama, baru kedua. Kada sanggup kedua, baru ketiga. Nah, ini bagi orang yang melakukan hubungan Ramadan, apa, jima di bulan Ramadan. Nah, lalu nang dimaksud di sini, nah ini nih Pak ai, ini nih. Nang dimaksud orang nang sampai bayar kifarat uzma itu apa? Idza afsada saumahu fi Ramadana yauman kamilan bijima'in tamin asimin bihi lisaum. Apabila orang merusak puasanya di bulan Ramadan itu dengan jima seharian penuh, tamin, jimanya bijima'in tamin, dengan jima yang sempurna, asimin bihi lisaum, itu berdosa dalam berpuasa. Tahtawi ala syurut, di sini mencakup ada beberapa syarat yang dikatakan wujubu kafaratil uzma, yang mewajibkan dia bayar kifarat apa, besar. Syarat yang pertama, nah ini baik. Jadi kada semualah orang yang melakukan jima di bulan Ramadan itu karena kifarat nang besar. Kalaunya kada kena itu berartinya cukup dengan mengqadha 1 hari itu aja. Kada kena nang 2 bulan berturut-turut. Nah, nang 2 bulan berturut-turut, nah ini syaratnya ada delapan. Ayyufsida saumahu. Nah, bahwa dia itu memang merusak puasanya. Ini nang dimaksud perkataan ujar ulama, wa hadza ma'na qaulihi wa idza afsada saumah. Dengan puasanya itu, nah, dia merusaknya dengan melakukan jima bakurinah. Melakukan hubungan suami istri. Nah, ini baru dikatakan orang ini nanti bayar kafarat besar. Jadi yang pertama, ayyufsida saumah, dia memang merusak puasanya. Nang kedua, ayyakuna fi Ramadana, bahwa puasa yang dilakukan itu pada bulan Ramadan. Fala tajibul kaffarah idza afsada sauma ghairi Ramadan walau kana wajiban. Hadza ma'na qaulihi fi Ramadana. Jadi bila orang melakukan hubungan suami istri, tapi kada di bulan Ramadan, sedangkan dia melaksanakan puasa, misalnya puasa qadaan, atau misalnya puasa nazar, tapi itu kada di bulan Ramadan, maka kada wajib bayar kafarat. Nah, itu nang dimaksud ujar ulama, perkataan ulama yang menyatakan fi Ramadana, bahwa melakukan jimanya itu dasar bujur-bujur di bulan Ramadan. Tapi kalau melakukan jimanya di luar bulan Ramadan, dia juga puasa wajib, itu kada kena nang puasa 2 bulan berturut-turut. Misalnya sidin ada bisi nazar, ku jar sidin munnya bandit ku puasa 2 hari. Sakalinya di puasa 2 hari sidin melakukan tu, sidin melakukan jima di situ. Apakah sidin bayar kafaratul uzma? Kan sama-sama wajib. Ramadan wajib, puasa qada apa, misalnya puasa qadaan atau puasa nazar wajib. Tidak. Yang dimaksud di situ memang melakukan jima di bulan Ramadan. Nah, itu. Nang ketiga, ayyakunal yaum alladzi afsadahu kamilan. Bahwa nang dimaksud dengan hari yang inya melakukan bulan Ramadan itu memang seharian penuh. Nah, inya ni nah seharian penuh. Fala tajibul kaffarah idza mata au jan qabla ghurubis syams. Wa hadza ma'na qaulihi yauman kamilan. Bahwa hari nang inya merusak puasa tu seharian penuh. Artinya, sidin tu nah hidup seharian. Iza mat, apabila sidin meninggal dunia, anggaplah sidin setelah melakukan hubungan di siang bulan Ramadan, sekalinya Limbah tengah hari meninggal sidin. Nah, berarti sidin kada seharian penuh hidup di bulan Ramadan. Maka itu kada kena kafaratul uzma. Atau sidin mbah itu gagilaan. Nah, itu juga kada kena. Jadi nang dimaksud kena itu memang orang seharian penuh hidupnya itu di bulan Ramadan. Nah, itu. Ini jar ulama nang dimaksud perkataan yauman kamilan, sehari penuh. Nah, itu. Ayyakuna, bahwasanya merusaknya itu memang bil jima. Puasa itu nah dasar dirusaknya itu dengan jima. Ya apalah. Saking kada tahannya lagi sidin tuh langsung melakukan itu. Nah, itu. Langsung melakukan jima. Nah, ini nang kena. Ya memang ada orang Arab tuh, Pak, minta maaf bahasanya bala. Orang Arab tuh ada nang berbuka puasa lawan itu, Pak. Orang Arab. Ini bukan orang kita. Orang Arab. Sidin buka puasa tuh lawan nang itu. Nah, kada begayaan pian nih. Takuni nang lawas di Arab. Ai, buka puasa tuh itu sidin. Ya anggaplah mambil sunatnya lu makan korma sebigi, minum air. Bah itu melakukan itu ya lagi buka puasanya lawan nang itu, kada makan kada. Anu itu, inya kan orang Arab ini kan mungkin bala, apalah, nafsunya itu mungkin tinggi, Pak. Makanya kada gampang-gampang puasa itu, al-imsaku anil akli wasyurbi wa ghasyanin nisa, menahan makan dan minum dan menahan syahwat, termasuk syahwat makan dan minum, dan juga menahan syahwat nang nafsu seksual itu seharian penuh. Tuh mungkin, Pak, berat bagi orang-orang nang Arab tuh, Pak. Pun bagi orang kita biasa-biasa aja. Pun bagi mereka, ya julun tadi. Mereka buka puasa tuh lawan nang itu. Nah, ayo biar. Bukan kita, ada orang kayak itu. Nyata makan aku di sidin di nang itu. Itu kayak seorang Arab, Pak. Lu pernah nakuni taksi. Taksi naik di situ. Julun, pian sehari berapa kali menarik nih? Nah, ya isnin wa talata, khalas. Dua tiga kali ampih aku di sini. Tengah hari bulik ai lagi. Bulik itu apa? Bini di rumah. Itu beneran. Itu, Bang. Kada kayak kita, Bang, begawi seharian sampai lucut. Sampai malamnya kalau bangun lagi sidin, kauyuhan begawi. Nah, itu orang Arabnya, orang Arab nih, Pak, inya beduitnya. Ada nang digaji, bediam aja digaji. Kita siapa nang menggaji? Nah, jadi nang dimaksud di sini tadi bahwa merusak puasa itu dengan jima. Dasar dengan jima bujur. Nah, ini dipahami nih baik. Karena orang pernah menakunakan ulun, ulun pernah, Pak, melakukan hubungan suami istri di bulan Ramadan karena sidin lagi bulan madu. Melakukan itu aja sidin. Nah, apakah bayar kafarat yang 2 bulan itu ulun? Ya mun memberikan budak kada lagi kan. Mun puasa 2 bulan tuh kayaknya tahan aja, bangsa sidin puasa Senin Kemis kuat aja gitu nah. Nah, itu. Itu kan karena nang 2 bulan. Tapi apakah kena? Nah, di sini ininya nah. Ini nih, patikamannya di sini. Bahwa merusak puasanya itu dengan jima. Fala tajibul kaffarah. Maka kada wajib bayar kifarat. Tapi ini jangan dipraktikakan bala. Ini mbah tahu ilmunya mempraktikakan kena. Jangan. Idza afsadahu bi ghairi jima'in. Bila dia merusak puasanya itu bukan karena jima. Ka'an akal. Ka'an akli. Seperti kan ka'an akala summa jama'a. Lalu orang tuh hendak melakukan jima, ayo membatalai puasa dulu, makan sidin, minum sidin, hanyar melakukan jima, itu kada kena kifarat. Ini bukan melajari balah, dah biar nih. Ini ada melajari kena. Karena kayak kita sumbahyang, nang sumbahyang nang jar ulun tuh nang orang masbuk ya lah. Nah, sidin masbuk dua rakaat harau kawa meimbai lawan orang nang kada masbuk. Sidin badahulu sumbahyangnya. Ii, ulun diprotes urang tu pian kai. Rupanya ada di TV jar. Kada bujur tu ji ai jar. Ulun buka kitabnya. Kan tu boleh. Itu bukan melajari itu. Sidin masbuk dua rakaat bisa menyusul, kada masbuk ampihnya. Sidin masbuknya bedahulu digawi sidin. Sumbahyang sidin. Usalli fardaz zuhri arba rakaatin adaan lillahi ta'ala. Wah, dua rakaat sumbahyang sidin. Ruku serakaat dapat, kemudian dua rakaat. Pas sampai dua rakaat, taimbai lawan imam, dapat di situ dua rakaat sidin. Salam saimbai lawan imam, kada baanuan, kada bamasbukan lagi. Masbuknya sidin bedahulu digawi sidin. Waktu di tengah-tengah sudah dua rakaat sama, hanya sidin bamasukakan diri, hanya sidin adkhala nafsahu fi jama'atin. Ujar ulama dalam kitab sini. Lalu inya memasukkan dirinya sumbahyang berjamaah. Limbah dua rakaat manggawi nang soronganan, hanya masuk berjamaah. Maka akhirnya sumbahyangan taimbai. Cuma ini jangan digawi. Ini membikin orang fitnah, Pak ai. Pian padahakan orang tu sumbahyang kada paham sidin itu sumbahyang jar. Kada bisa sumbahyang, kasih bisa ai sumbahyang. Cuma itu ada dalam kitab, Pak ai. Nah, ini tuh. Nah, sama nang ini nah. Jadi bila sidin itu memang berbuka puasanya bukan karena jima, tapi berbuka puasanya karena makan. Makan dulu sidin, minum dulu. Nah, limbah itu melakukan jima di bulan Ramadan. Ini jar ulama Syafi'iyah kada kana kafaratul uzma. Jadi nang kananya apa sidin? Bayar qadaan saja. Nah, ini tuh. Tekniknya bebatal lah. Nah, ya, entah sarah pian ini menyambat tekniknya bebatal, nggak kada tahu. Artinya sih membatalkan puasa. Tapi pian perlu diketahui pulang, ada hadis Nabi memadahkan, oh, nang kaitu aja kita bebatal aja manya ai jar, hanya melakukan biar kada, biar melepaskan diri daripada karena kafaratul uzma. Pulang ada hadis menyatakan, ujar Nabi, siapa nang membatalkan puasanya, musafir kada sidin, garing kada sidin. Nah, apalagi misalnya, pokoknya kadada halangan uzur syar'i yang membenarkan sidin untuk membatalkan puasa, maka puasa nang sidin kada berpuasa sehari itu, kalau diqadha setahunan kada imbas pahalanya pulang. Nah, hati-hati pian. Ih, itu. Jadi orang tuh kada puasa sidin, musafir kada, garing kada, kada ada uzur syar'i menyusu, kalau memang karena menyusui kada jua, karena nifas kada jua, karena haid kada jua. Dasar kadada nang membenarkan sidin untuk berbuka puasa, untuk kada puasa. Itu jar dalam hadis, diriwayatkan dalam hadis Nabi, diqadha satahunan nang sehari ini toh kada sama pahalanya dengan sehari di bulan Ramadan. Nah, kembali lagi itu masalah. Bila merusak puasanya karena jima. Nah, ini baru dikatakan kafaratul uzma. Fala tajibul kafarah, maka kada wajib bayar kafarat, iza afsadahu bi ghairi jima'in. Kalau sidin merusaknya bukan karena jima, ka aklin seperti makan, au syurbin seperti minum, summa jama'a, limbah itu sidin melakukan jima. Wa hadza ma'na qaulihi, inilah nang dikatakan oleh ulama tadi, bijima'in, yauman kamilan bijima'in. Bujur-bujur merusak puasanya tuh dengan jima, bukan dengan nang lain. Nah, itu. Nah, jadi setiap kata tuh ada maknanya. Ulama ini maulahakan baik. Bahwa jima yang dilakukan tamman, ayyakunal jima'u tamman, bahwa jima nang bayar kafarat ini bujur-bujur sempurna. Wa huwa ayyudkhila jami'al hasyafah, bahwa dia bujur-bujur memasukakan semua hasyafah. Hasyafah di sini huwa ra'suz zakari, artinya kapalanya ampun pian tu nah hasyafah ngarannya. Tahu bahasa itu helm. Nah, ini tu jagan. Nah, helm. Helm. Jakanya kita ka kepala tu bahelm, helmnya nitu nah, pamai pian dah helm tu lah. Nah, bila helmnya itu nah dimasukkan sempurna sebigian, baru dikatakan karena kafaratul uzma. Mun hanya saparapat aja, Kalau saparapat aja atau satangah aja. Kada tahu pang lah, tamu mengganda. Assalamualaikum, jar. Wah, iya pang, jar sidin nih. Kada jadi menggawi. Tahu mintuha nang datang, ya kalo. Assalamualaikum, nak, jar sidin. Nah, iya am dah. Tanggung sidin. Nah. Nah, jadi di sini أن يكون الجماع تاما, bahwa jima itu dilakukan secara sempurna. وهو, yaitu adalah أن يدخل جميع الخشفة, bahwa dia memasukkan topeng bajanya itu sebagian في الفرج, pada faraj kemaluan perempuannya. فلا تجب الكفارة, maka kada wajib bayar kifarat, إذا أدخل جزءا من الخشفة, bila inya memasukkan hanya sebagian saja, apalagi bebaya aja. بل ولا يبطل صومه, maka kada batal puasanya, Pak ai. Munnya kada keluar sperma, mun kalau sperma batal. Kada keluar lagi sudah tah itu. Nah. Ini ngalih banar menerangkan bulan Ramadan, Pak, ini pian jangan pandir macam-macam pian. Ini Ramadan nih. Wah, paham aja. Kok nggak kayak apa bisa ya pian memahami. Kalau sudah diterangkan behimat nih. Ini paham sorang kayak itu tuh. Nah, ini tuh. Handak mengetahui nang bujur-bujur sempurna kadanya, takuni mamanya. Yang itu. Ini bisa jua nang kada tahu lagi sidin nih. Tergantung, Pak. Nang bayar kaparat tu suaminya pang. Bininya kada, lagi bini yang dipaksa. Masih namanya nah. Nah, misalnya kan. Jar mamanya, ayo ai mun ikam memaksa abahnya ai. Nya nang laki nang kena, Pak ai. Tapi kalau bini nang handak, nah, bini nang mangarasi. Ya abahnya mun dipaksa, barang ai aku nih. Nah, itu pulang nih. Itu. Kan ada dibahas, Pak ai. Nah, ini. Nah, itu. Nah, jadi malah dikatakan di sini nah. فلا تجب الكفارة. Nah, jadi kada wajib sidin tadi bayar kafarat. Kalau hanya sebahagian saja. إذا أدخل, apabila dia memasukkan جزءا من الحشفة, bagian daripada khasafahnya aja. بل ولا يبطل صومه, bahkan malah kada membatalkan dengan puasanya. ولا يبطل صومه, kada batal puasanya. وهذا معنى قوله, inilah ujar ulama perkataan yang dimaksud dengan تام. Makanya tadi kan di sini nah, model kayak kaidah pang itu nah, ulama menyatakan nang dikatakan di situ أفسد صومه في رمضان يوما كاملا بجماع, dengan jima'in تام, sempurna bujur. Bila kada sempurna, kada wajib. أن يأثم بسبب هذا الجماع. Nah, آثم, bahwa dia berdosa dengan jima ini. فلا تجب الكفارة, maka kada wajib kepada إذا جامع زوجته, apabila dia melakukan hubungan suami istri, dengan istrinya في نهار رمضان, pada siang Ramadan. وهو مسافر. Nah, jadi kalau sidinnya musafir, lagi musafir, transit di mana kah sidin? Singapura kah transit? Tah di Malaysia, tah di Abu Dhabi. Sidin musafir bulan Ramadan. Kan boleh orang musafir nih berbuka puasa gitu loh. Nah, kalau sidin pang ketika itu melakukan itu di bulan Ramadan, bolehlah, boleh. Karena sidin adalah orang yang bukan apa, sidin adalah orang yang mendapatkan rukhsah untuk tidak puasa. Makanya di sini أن يأثم بسبب هذا الجماع, bahwa berdosa dengan disebabkan jima itu. فلا تجب الكفارة إذا جامع زوجته في نهار رمضان وهو مسافر سفرا طويلا مباحا. Kada wajib bayar kafarat apabila dia melakukan hubungan dengan istrinya pada siang Ramadan, sedangkan dia musafirun, musafir safaran tawilan mubahan. Musafir nang perjalanan panjang. Tawilan panjang, mubahan. Tapi musafirnya itu untuk mubah nang boleh. Kalau musafirnya untuk maksiat kada boleh. Wa hadza ma'na qaulihi asimin bihi. Ini nang dimaksud dengan asimin bihi. Ayyakuna dzalikal isim bisababi ifsadih lissaum. Inilah jar sidin bahwa dosa itu disebabkan karena merusaknya dengan puasa. Fala tajibul kafarah, maka kada wajib bayar kafarat iza zana, bila sidin berzina. Wal billah, ini lebih kita berlindung kepada Allah. Wa huwa musafirun. Nah, sidin melakukan zina di bulan Ramadan sedang musafir. Fa innahu ya'khudzu isman aziman la min ajli saum. Tentunya dia ini mengambil dosa yang lebih besar daripada puasa. Wa hadza ma'na qaulihi lissaum. Nah, ini. Nah, ini dikatakan kita di dalam nang dikatakan orang yang melakukan jima di bulan Ramadan memang bujur-bujur sidin itu merusak puasanya itu karena jima, bukan karena yang lain. Jelas saya pula, saudara. Nah, kena pulang kita bahas di sini nang lainnya pulang, nang membatalkan nang lainnya. Nang kaya apa hukumnya basuntik di bulan Ramadan? Nah, ini itu. Nang dimaksud dengan membatalkan, nang kaya apa nang tamakan dahak atau apa, tetelan dahak, nang kaya apa nang lendir, nah, kan dibahas di sini, Pak ai. Kan tuh nang apa, nang kecil-kecil tuh. Kita masih ada pertemuan sekali lagi lah. Sekali ya kalau. Nah, itu kita bahas itu. Itu rumit banar. Dua kali kalau aja kita selesaikan sampai dengan hukum-hukumnya, hukum-hukum masalah Ramadan, nang bayar kafarat, bayar apa, bayar fidyah, bayar qadaan, qadaan dengan fidyah dan lain sebagainya. Nah, ini fikih bujur-bujur membahas ada Syafi'iyah dengan mazhab ulama Syafi'i. Ini saja dulu, waktu kita mungkin sudah cukup. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.